y muchos que parecen infructíferos, que parece que nada bueno saldrá, que no darán frutos. Nunca parecen estériles, espiritualmente Ana oro por una bendición, por un hijo que Jehová se acordará de ella, porque ella era estéril Elcana, su esposo la amaba. Aún así que ella era estéril, Pero Penina se burlaba de Ana, porque ella sí podía tener hijos más sana, no, Penina la irritaba de tanta burla, señalándola, criticándola. hasta que un día ella oró e hizo ayuno. Ella prometió a Jehová dedicarlo para Jehová, pero el sacerdote Elí la tuvo por mujer ebria. Ana no estaba ebria, estaba Atribulada de espíritu, Jehová se acordó de Ana y le dio un hijo, lo llamó Samuel. El Señor en ese momento acabó con la penina. Se acabaron las peninas que te señalaban, se acabaron las peninas que te criticaban, se acabaron las peninas que de ti se burlaban, se acabaron las peninas Que te hacían la guerra. Hoy yo le he callado la boca a todas las peninas que se burlaban, porque hoy yo hago un milagro poderoso. A todas las peninas las he dejado en vergüenza. Ya no hay más peninas que te critiquen, te señalen. Ya esas peninas no podrán hacerte la guerra. Se acabaron, se acabaron, se acabaron. Porque ya no podrán hacer más mal. ¡Chao! Que te hacían la guerra. Hoy yo le he callado la boca a todas las peninas que se burlaban, Porque hoy yo aún un milagro poderoso. A todas las peninas las he dejado en vergüenza. No hay más peninas que te critiquen, te señalen. Ya esas peninas no podrán hacerte la guerra. se acabaron, porque ya no